Saludos! Mi nomber ta Alton Paas, presidente di Fundashon Alton Paas, i mi ta kompartiendo e mensahe aki ku bo di algu ku mi ta hopi entusiasmá over di dje. Ta asina ku 20 di yüli awor Fundashon Alton Paas ta bai tin su próksimo dia habrí, algu ku nos ta gusta hasi, algu ku nos ta entusiasmá kuné pasobra e ta duna e oportunidat pa abo por haña un chèns pa por mira kiko ta e kosnan ku Fundashon Alton Paas ta bezig kuné. Kon abo por forma parti di dje, sea ku bo ta un persona ku tin un dwarslaesie, sea ku un otro tipo di parálisis, sea ku bo ke ta un boluntario òf asta ku bo ke ta un kontribuidor. E tipo di evento aki nos ta hasié spesialmente pa abo, pa asina abo por haña un mihó bista di logronan ku nos ta hasiendo. Den e evento aki bo ta haña chèns di haña un primisia di algun kos ku nos ta trahando riba dje ku nos ta pendiente pa pa anunsiá públikamente. Lo por haña un bista mas mihó di sierto datosnan ku nos ta trahando kuné, sierto kosnan ku ta sosodiendo aki na Kòrsou relashoná ku desabilidat, relashoná ku dwarsleis, etsetera. Ta un evento kaminda bo ta bai skucha testimonio di personanan ku a bai dilanti atraves di nos inisiativanan. Anto nos tin pasa bon. Nos bai tin snacks, kos di bebe, ta algu ku diferente bia ku persona a bin partisipá na nos dianan habrí. Nan ta sinti nan mes contento, nan ta haña hopi inspirativo e trabounan cu ta wordo haci. Anto vooral ora bo scucha con bida di persona ta wordo cambia a traves di nos iniciativanan. Anto esaki p'esey ta un invitacion na abo pa abo t'ey dia 20 di juli awor na Colon aki na AP Center caminda Fundacion Alta Paz ta situa for di 5 or pa 7 or djanochi e ta cay riba un djasabra y bo mester registra online. Lugarnan ta limitá, dus mi ke enkurashá bo awor aki mes registrá online, registrá mesora. Bo ta bai haña un email tambe pa konfirmá, tin un link aki bou kaminda bo por klik bai riba un página, bo ta duna bo nòmber ku bo email adrès pa asina bo por ta registrá pa bo tambe t'ei huntu ku nos di dia 20 di yüli awor i tambe eksperensiá nos dia habrí. Anto haña sa kiko ta e esfuersonan ku ta wòrdu hasi pa mehorá kalidat di bida di personanan ku tin dwarslaesie i tambe otro. Parálisis. Esaki ta invitashon na abo i nos ta topa.